Kolla wie schön war die. Mach mal kurz hier. Ich muss noch was zeigen. Jetzt, oder? Einer von uns ist schon. Heute echt rumgekümmelt. Geh mal nicht so schnell. Och så sänk på det. Jättemycket sänk på det. 6 kilometer. Ah, yes. Oh, that's the Yes. Objects outside the edge must not be placed on the overhead rack. Please mind the gap between train. Nästa station. Hylje. Hylje. Please mind the gap between train and platform. Polisen i Sverige utför gränskontroll på Hylje och önskar att ni har legitimation.